ai mawhaia mea uma ele atua amene o lo whaolatanga o lo whaolatanga fo ila watatou maua watatou whaolaina o nai mawhaia ele atua mea uma ele mawhaia ele tangata o na whaolaina ia lava ia a o le atua wa maua ele whaolatanga le nei tai au amu ia tatou amene. We serve an ancient of days, we serve a good God this morning. Come on, church. Glory and power be unto the ancients of days. From every nation, all of creation, bow before the ancients of days. Blessing and honor, glory and power be unto the ancients of days. From every nation, all of creation, bow before the ancients of days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne and worship you. Be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. O ancients of days.
tatou tapuai le atua o atua. O yo le ali'i o ali'i o le tupu. O le pule ao ao. That's the God that we worship. Amen. He is the Ancient of Days. He's the Alpha and the Omega. He is the beginning and the end. Wa tatou o mai fo ile nei tai au. Tatou te vivi ma tapuai le atua. Ese le taua. O le tatou vi inga. O le tatou whaia leo le fina ngalo le atua. Amene. O le tatou usitai. Mafai. Amen. As we worship God, not just here in our Sunday morning service, o mea tatou te o ai o mea tatou e whai o tatou ainga, tatou ngaluenga, o aonga, o mea uma tatou te whaia, ia vi ia ilo tatou atua. In Jesus' name, may God bless your heart. Solana yolenga ulepori Leleo tetele au mea wafai Au leu sitai Male falongo ete fia fia iai Hello le solana yolenga ulepori Leleo tetele au mea wafai Au leu sitai Male falongo ete fia fia iai Nei mita le poto Le mauoloa iana oa Fabele malosi Ilona malosi a o iloa Le poto, le mauoloa iana oa Fabele malosi, ilona malosi a o iloa Se fa'a ofo e a oe i se a Tete ila umutu mafai Meto atele tau suafa Le alie le atua Haina o le faia Lo fina ngalo te sila fia Ile aso It's
I was glad when they say unto me, let us go into the house of the Lord. Our feet are standing inside your gate. Jerusalem. Jerusalem is built to be a city where the people are united. All the Lord's tribes, or all the Lord people, go to that city because it is a law in Israel to give thanks to the name of the Lord. Na ofifia ina wala tau fai mai tatou te o i le fale o Iova. Yerusalem mai na fau whaapitoa Yerusalema e tutua i o mātou vai i o fai totoa. Wati na ai Yerusalem mai pe o le ai e fisota ai ai Jerusalem is a city for people to reunite. E o mai whaatasi ai e whaamatango fia ai e la lei. Ole Yerusalema, fai mai o nātou e o Yerusalema, o tangata e o ae. O tātou fo i le leita e au, le tātou te o Yerusalema. And this is Jerusalem, the place that built for people to get united. A fai o le tae au le nei o le wala au wina le o tātou te o mai whaatasi le nei tae au in a corporate prayer. O le mena na fau wa Yerusalema, fa mai na fau Yerusalema e bei o le a ai e fisota i ai. E o atu i ai a inga uma o Israelu le a tātou. A inga o Israelu ina ia vivi i atu i le suafo i ova. Na faya fo i lalta e au le lei mo i tātou, wa wala awina i tātou, o le tātou Yerusalema le nei. Ina o tātou o mai fo ile nei tae o tātou te vivi i whaatasi, whai mai ole no fuanga o mai whaatasi ai, e tutu whaatasi ai, o le tangata malanta talo, o le tangata malana whaafitai, ia tofu i tātou mal me whai luma o le tua. O le whaatununga le nā, o le tūla whono nā awane i tūtū valestas. Aia whaapena na whaaloalo tangata umai, a matu le whaafitai o le vi inga i le tua. And this is a call for us in this place. Tātou umo i te tonu o le whale o le leita, a au le lei. O le tūla whono o mantu ina mai ai tātou, a tātou woi le salema. Vivi, a tātou woi le salema. Whawhitai, tātou woi le salema. Whamanu. Yes. Au ele ngona le tua le leita e au tūla ia ele mea le leita iai. Masasi o tātou lima. Wawala au tātou le leita e au o le Yerusalema whale nganga. O tātou o tangato le tua whausia whapitoa ina ia tātou vivi i atu. We were called to praise, we were called to honor his name. Yes. Si atu leo tātou lima whawhitai atu Yerusalema, Yerusalema. Yes. Thank you, Jesus. We welcome your presence, we welcome your love. Yes. Le nganga o le tāpua inga le leita e au lo wa nganga wa fio ya i mātou. Mātou te vivi ma le mautinoa, mātou te vivi ma le iloa. Yes, o e tāpua i le leita e au, e tāpua i ati oi le nganga ma le whamaoni. Ua whawhitai, ua whamanu atu i atu. Yerusalem pepesele nei tayo. This is the city of God. Tato te tusu vale nganga. Na maso. Yes. Glory, glory. Yes, batula yo lo faftai lo. What's
mātou te whaafetai. Ma mātou wofo I lo lelei. Yes, Lord. Batu lau inga, lau whawhitai. Yes. Mai le tua iei lo tō iau luma. O le tangata malana I whai paulanga.
Whamanuina le suafo Iova. Glory, glory. Yes, Lord. Glory, glory, glory. Fafatai, fafatai, Yesu. Fafatai, Yowalofa. Whamanuia joy. Elelei, elelei, lava oe, fama baulo wolofa. Yes, elelei, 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 lava oe. E fape atu no uma. Elelei, elelei, oe lo mato utua. Yes, o tangata uma e tapua, e fapa uyo uma. Glory, glory, glory. We worship you this morning. We worship you, Lord. Glory, glory, glory. Yes, si atu ya te oe o matulima. Mafamanu ya te oe. There's none like you, Lord. Yes. O masiria koso toa. O le afionga le tua wa iai tātou le nei tai ao. O wala au I tātou le ainga o le tua o Yerusalem alena. E poto poto ma iai tangata o le tua ma tutu fatasi ma alalanga I le vi inga o le tua ia le lei oe whakaba. Yes. Oh, my Lord. Tau tau lo mamalu e pa ia oi. Yes.
so mato lima ya joy. Mato alalanga ilo mamalu. Ipa iya Fonga le nei taia o le si o matou le o lo matou to suli ati ati oi matou te ifo i lo mamalu le nei taia o pa i oi Chapcha ulo le lei lo mamalu Tato dato lima, tato famanu, ele lego.
atu lo tua le le tau. Na le tua malama lama yang ole biinga ya tato. Yes. Masoko soya. Vatsa ulanga pati le tua le le taiao. Tato te tuyo na luma le le taiao. Matato pape atu e pa ia e mamanu moe si. Glory, glory, glory. Yes. Glory, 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 Lord. Paramas. Yes, Lord. Mata tutu ile leitai yo luma. Ole Jerusalem fa'ale nga tutu yo tangata. Ole ai wa uma na e fa manuyeina. O mato o Israelu fa'ale nga. As we pray, whaafitai uno watanga I mātou ona tutu yo luma. Whaafitai ona o Yesu o lana foai o lona ola lea o mawhaia I mātou sa le whai matangata o no o Keriso. Wa taua mia tunuina I mātou ona o oe. Whaafitai lo wanganga pa ia o lo ia I mātou le nei tai ao. Mātou te whaatua tua ai o lo e iaia I mātou ia so uma. We give glory to your wonderful name. Amele mātou I lau whaafitai ma lau pati a te ia. God is awesome. God is good. Hallelujah. Mātou te talo le nei tai ao. Mātou te talo le nei tai ao, mo I mātou whaafitai lo wanganga o lo o fio. Me mea lofa lo wanganga o le whaamalo lo. E ala ia Yesu le nei tai ao, si ai lo mātou lima ia te oe. So se tasi te tonu o le whale le nei, e si lo na lima. O lo mana o mia le te talo, I le suafa o Yesu Keriso, le suafa I sili suafa umalava. E to tutuli iai, e ifo iai, tangata uma. The powerful name of you, Jesus.
lau whaamalolonga I te tonu o le nei whale ato. Mātou uma wa te tonu o lo nuu le nei tai ao. Oe o mai mua mai, maota malawa o te tonu o mātou whale o so se vaenga o le nei lalolangi o lo mafuta mai ai. E o atu le mana o le tatalo le nei tai ao. In the name of Jesus. Ia malolo so se mai so se whaafita uli. Yes, Lord. Ia vi ia oe. Whaafita i o lo soifua oe. Te fio I me uma. Yes, mato te wala au le whaatua tua ngā ioilo wa au whaamalolo. Ia vi ia oe Yesu le nei tai au lau whaamalolonga I lau upu le nei aso. Yes, ia alu ma le mana ia mato langona lau whetalai o le miti ma le whaalinga. Ia whaamanu atu o mato wanganga ia te oe. We give you glory and honor and praise. There's no one like you. There is nothing, there's no one compares with you. Yes, Faftaya tulaya leitaya. I take pleasure in worshiping you, Lord. There's no one, there's nothing. With you, I take pleasure in worshiping you, Lord. Nothing compares with our God, our God alone. Yeah. Oh. Yes, Lord. There is nothing, there is no one.
Ia whawhetai oe lo mātou matua le nei tai ao. I siese le aise tusa moe. Le aise whatusa tusa ia te oe. You alone is worthy. Whawhetai lo fio le nei tai ao. Mātou te tuina atu le nei aso ia te oe. Mawhetai nei mātou. Fo ile vi inga ia te o Yesu whaftai lau wha malo longa. Ai la ngona wha malo longa Yesu ia te o ele mele whaftai matu lau pati whaftai ile tua. Yes. In Jesus' name. Tato wala langa whatasi amene. Ia whaasanga ilo uso whaiai ele leile ali I whaatalofa e tele I whaatalofa I lalo ai tele inofo I lalo ia ai vai atu lai vai e fia moe ia whaiai wake up le la whail tatu launga Swafo Yesu Kiriso le leita au whaafelo I tai. Pa ia man mamalu le tātou sauninga mamalu le swafo Yesu. Papatoa ia tātou mātua. Ia le li, na whaamalo longa le tātou tamā. E whaailoa iai le mana o le atua. E whaailoa iai le whingangalo le atua. Le vo tātou tawai e display ia mea le atua ni ia tātou loa lo na matautia I le aso ma le aso. E ui na savali le vanu le ato le oti, ai le mawhai o na manu malo se mea. Le tangata o le tuo whapena o na whaamalo si ai tātou whaafilai fo ia mam, maisel pa ia man mamalu, lau whainga luenga motu whaltua, whaafilai fo I le sengo le au mātutua, ta mama tina, I ia le li, ia, o tō uo fo I le nā, tūlanga tō tatatalo mai, Yo le fa ya e mātou. Ya mātou te whaatai tai atu fo I la o tō tatalo le nai whai mo le ngā luenga le tua. Ia le whaamalo longa le tua ia te tō whaafero I atu. Ia le suafo Yesu. Maise fo le nei tai apu le atu whai le tusi ma le whitua. Ia maise fo le vasengo tō ina ma le tua. Ia tainale le vasengo te a kono mau tō le tua. Wea mwhai o na mafuta le nei tai au. Welcome. Whaafelo I atu le suafo Yesu a whaistei mua le nei wa e iai le tātou mawhutanga le nei. Ia whaafelo I atu le sauninga le nei ale maola. So stasi fo I mafuta ina ma mai moa e le sauninga le nei ale maola. Ia whaatalo whaatu I le suafo Yesu ia te oe whea lava e mafuta mai ai vi ia le li le nei tai au. Ia o nisi fufuanga. Ia tuatu le whailau tusi. Ia e whae tātou fufulanga leadership whaalong le ia e iai. Ina nea tātou fufuanga. O le nei tai au. Ia o le usu pese le whai pese. Ia lea walongo mai e whai le aonga sa. Ia whai aonga sa ma tātou whanau. Ia whai tātou aonga sa. E usu le pese tutua e malie. Ia ngā I le mele nai whai le visenga. Ia I le nei tai au manuia fo I le la aonga sunga I whai aonga sa mo o tau mele nai whanau. Ia ai whape fo tātou tā pena le lei tai au whaafonga le fionga le tua. Tātou tamā, apostolo, ia mal tātou dēdo, o kuki, alo li. O ia leo le saunoa. Whaapena ona, fonga ina le fionga le tua mo tātou le lei tai au. Ia lau sunga whaafenga inga, usumaisi tātou pese. Lela whapena antu ina atu laonga sa, ia tātou angai. Auma tātou whaafonga le fionga le tua.
Ya mai sepati fa manuia mole. Na luenga lau fai pese. Na lo ngā lue. Manai ai o le langona e le loto le iai o le atua. Mauti noa e le loto, e mauti noa e le tangata i te tonu, le iai o le atua i le mele te, ia te oe lava. Tātou te vaai ai ma le loto whaafitai, tai mailau tau soifua, i lana whaamalo longa. Tātou maua nei aso. O aso whaapopo lo tātou ola. Ua whaia e le li i mo i tātou. A tālo whātuli nei tā au, ni ia le atua. O le mareko lona mta upo wha. Ia leli. Ole tusi atoa lava o te laungai. Ia, jam faifo iai. Pu watu. Tatou amata il whaiunga. O le whai batolu sifulu male 5. Anga i le whasifulu male tasi. O le tala le mele na. O onga Yesu. Ia, na whai uile. Tinoina o lea o onga. So after theory is practical. Whapena vo ile fina ngalo le li e la yona fitala ile upu o le atua i a tātou. Ile ngata le lei lau whaafonga ia mautinoa ile whaatinoina. Tanga i vai upo tolus fulma 5 ia lela faitau umal tolus fulu 5 ngai fai ungole mareko mta upo fa fai upo tolus fulu 5 ia si ol fasutas tat faitau vatas ia o lela vaso o ile afiafi ona fetala ya tule o ia ya te ilato inata to o atuia ile tasi tu wala tu wole motu tangata o ile va oia ona latu abe lo le oia o fatasi fo i maisi va ait ona to mai le o le fa o le matang tele lava ona fati mai ai le o pe au tonu le va o tumwa a oia sail tauli o to fa ile lu ona latu fangu le ya te fai mai ya te le awa oi e te le manatu mai ea ya te mātou afa. Ona tūla i le oia, mana wa watu i le matanga. O whape atu, tu voi e le bai. Whalong uia, i nā malu ia, ona mate leo le matangi, i le o matua malu. Ona whetala i atu le oia ya te i lātou. Se ale mea tau te whiwhiwhi ai whape nā. Se a fo le mea tau te whaatu tua mai ai i atu. Ona matua matata ulava lea o i lātou. Ma whitau tala i lātou. Po ai lava le nei,
ina ua whaalongo lava le matangi ma le vai ia te ia. O le aso a lea. O le winga o le tala, o le aso lea, na whai ei lea onga. Na uma lo lea onga. Whai atu lo Yesu. O tātou le la o il pito la. Whio so i le wa. O le ata lea e tau tusi mai e mareko. E wha matala mai ia i tātou. O mea ia tātou te whaitau ai. Ma mea ia tātou te wha longo iai. You have to put into practice. E ta tau ana iai so na wha atinoina. O te fia tala noi a te oe o keriso malona malo i a te oe. Christ and his kingdom in you. Langa o le malo lea. O le malo e le whaiaina. O le malo e le whaato i laloina. A whaila o ia te oe keriso malona malo. O oe al tangata e le whaiaina. Lea whato a umale a onga. E a oa o Yesu. Tangata na muli ia te ia. A toa maona so. Melia. E ese tangata whaalongo. Ese tangata whaatino. That's why the crowd is different from followers of Jesus. If you want to be in the crowd, you just listen. E kele o li me ta ul fatino aisia e te whaiaina. If you want to be a manumalo, you must move out from the crowd and be a follower of Jesus. That's why I don't want to force you. But I want to make you understand the word so that you can choose whether you like the crowd or to be followers. The only thing is, you have no choice. Now, na uma na whaalongo le crowd, hola. Ua foi o le crowd la tau ia. Mana o la tau whaamalolonga. Mana o la tau I vavenga. Na o mea mana na ia mea e. Ele mana oe tino mai le upu ia te I lātou. O ie avoi dei me velo lo sai so. Tau lo tātou whawhi tauli, hita. Tau whawhi tauli,
Na ona le palau vale mai fafo au to tonu ia matua. Le la wa uma le onga. Feo soi lo le ma. Na o Yesu ama on so. But where's the crowd? Feo ia le moto tangata. A faina ai wa uma na ai. A faina mamai wa uma na fa malolola to mai. A faina ia ni mena mana na o ai wa uma na fa ia va venga. Ele fa pe a faia Yesu le va venga. Ona tule ia Yesu lo na malo tangata. No. You have to accept the king before you go through the kingdom. E te anu mare tupu. Pe va venga pe le va venga. Ia e anu mare tupu. O te le fai atu e leini va venga. E langa i le o le mea tonu le na. Pe fia va venga. E se a tangata e si tia i le langi. O tangata e o i le langi. O tangata o le malo. E le o tangata na fai iai va venga. Ma wala utala le ai. Iane mta upoe ono. Wa ai. Fai atu lo Yesu. O mai ai lo tino mai nu lo tatu. Tu lo lunga wa ma ona. O loa. Mai oi oe mau te ato ai lo tino mai nu lo tatu. Vai atu Yesu. Toia ona so o iane no fa mai. Fa mai Yesu. Tau tena no fa mai ha. Ho mau tau. E ese ale tali ale tangata e fai maso. Ese le manatu o le tangata i le moto o tangata. Mea lea, e le leia lo su mai le lotu. E te malamlama who you are in the church. Because matua le loa le tangata le mele la tu. Te le mana o whaafefe oi. Ale mana ia o le tata wo mautinoa. E te le ta whao ai o le whai lotu. I'm not saying ta whao ai, nai le wan whanu no whai lotu. I wharasa, a le ta whao ai. Le la wai le va. O le va alia. E le pei o va a te tele ia tātou te. Va ai ai lunga o. Ma tātou vai atu i ka oka ni va fai potu, fai moenga, fai fale o loi te tonu ma. O le valia. O le tamai va. A fe mele tala o le tusi amareko. Ua moe Yesu ile pito i tua le va. Ai au so uma le va. So o le au so. Le alantou te fao uma le va a. Masalo po le iva vai se funo le va ale fao le au so. But just only the stand of the va. Of the boat. Rada tau muli ala va. La ta oto mai ai Yesu.
o aula. E matua i o uafoa. Ina ua sau le matangi. Sau marisami. Tō mura wa. Alai mo Yesu. The same place, but different moment. E tasi ala wa alea. E sel mele pisa ile iwa wasi fulo le wa. E sel file mula i or kasi o wasi fulo le wa. Le Yesu le wa etaliaina pa fai wa etaliaina. Yesu le te tali tonu yai pa fai wa etali tonu yai. Yesu le wa e loa pa fai mo i wa e loa. Le fa bu mai o istama i pito le va. Ale be te pule ato le va ato. Now the place that you are in face dangerous. Uangi mai le matangi. Ua sau marisami. Ua sau marikimu. Moe o afiki i. It's like you believe in Jesus, but Jesus is sleeping quiet. But you are palau vale solo ma e sai solo ma e kamoe solo ma ka farsi uma ka maiki ma ka ako nga fo i fafo. Hai sea ua sau le matangi. Sau matangi. Ya. Vaya duro so. E iai na mele ua so tu tonu le latou va. Ma Yesu. Yesu na latou ai fatasi. Yesu na latou feo ai fatasi. Difficulties, hard time separate Jesus from his disciples. A faila o le te ilunga o le vaa. O le ta te ilunga. Ele na oe ta ua male. A fai o le ta te ilunga o le vaa. O le a. So wala ngona. Maafo. O le a sauwa ai ia Yesu. Na o ina oe. Na ta wha longo iai. Now ua separate. Ua nofo mai o Yesu. Ta oto ilo na alunga. A o le nei e le longa se mea e te apatu iai. E te tango atu ia Yesu. E tango i le vai o lo tolua. Whapea o le vai nao Yesu. E ma yaki. Ia e a mai foi oe. Me almi ke kango mai yang. Wale i longa se mea. Langa vai atu. Tele mea. Ele fa pese mea mamao la tu mai Yesu. Lata mai a ile. Ai na ona. Hangi ia o le matangi. Sau marisami.
Vai atu. Pe ia nofo mai Yesu i Amerika ai. Taimi na e anu atu au tatalo. Aua mama o me e pola ngona mai ia pea. So wale man tau tatala na bongi. Ai anga bongi a. Ai sea. Mama mau. Ele anga le anga bongi. Because don't use the right tool on the wrong way. Are you okay, church? Fai mai le wala au al so. Yesu! Wai whalongo le whaingo le kakalo. Oia ka mai ngā! Wai whaisa kakalo whapenga. Tepe, Yesu, Yesu mafu whapele ai. Ora me e kero whapea. Mana ia e sau nole anganga pa ia i me iyo. O nofo nei e peise ata vana leu te wa ai atui. Le mele i petelu. So le oa u mao. Tu sa le hangi ane ia petelu ma so ole le matangi mai. Awa wisa. Pi a wisa koe mao. Ufa pe soli sa o soli nanga le meleanga o le faile malama kele kai me faila unga ma tele kai me o kuspa ia ma tele kai me faika kusi na ona fatino a wai atu o ile ai la soli kwa mama o tua wa foi le fata uma le o le aso ale le la wo o te me fai atu Yesu le la fatino tata wao la te leilo o le mele la oi o le fatino o le mele nga oi fa longo tu ti ngana fa fa nga i ma Yesu ele ma mau Yesu a o le fefe la wo ai e no fo mai o le Yesu a le vai le oti al watu loi le lautu fai nga ka ke ringe yaso oi ke ru fa nga i mai Yesu e fa me fai ka e unu fai mai Yesu na ona e vai mai ate o ke o fa nga mai e sel me nga ke fa nga ia Wai lo ato so. Ua tu mai le oti lo lato va. Mai Yesu. Não va pele, Julia. I spend my time on the Bible. I love to hear the voice of Jesus. But when practice comes up, it really questions my relationship with Jesus. Now, na sawa whaingata, whasilingia loa, le mava mai Yesu.
se ale mea leo te iai. E se la ua ai atu ia Yesu. La ta oto o le meu te ofo ai. Le nei e matua to angoto le fa. Ala to fa le ia Yesu. Fa pe yengi va fa pe la ka ngoko ti piko ai. On ngi e kala pe mo i pele ai. It's a real story. O i e te ilo atu ai. Le tupu lea na e talia ina. E le to ilalolo na malo. Le te tonu ia. Tato. Nana taunga tā o le soifuanga. E va ailo le taunga tā. Aluane lo ma le fefe, tu le luova. E va ailo ia fefe. Au e leilo atu. Le ona le malo. Le te tonu ia te oi. Me volana. Asa ufrasa. But the everyday life, woi loa sa tani le me fai ia tātou. Uma mua ana, you know, like, piano fai pe mele fai ile upon this rock. Faua ia Yesu lana i kale sifu mai. E le mawhai e whai to o se ori. E lona winga. O le panga lea le lotu. O le whai to o se ori. Pete mana o iai, pete le mana o iai. E avatua o e whaasanga iai. Nā te tangi al telefoni, o mai, e oki le mea. O ia, o whaisa kau oki. A whaisa kau oki le i e mau ia konga i e wakul kau oki. Mai le ai e le ongi oki whape ngā. E whati, alan me mai. I ngali aia, e oki se singa mea. Amai, ka fefe. Alingi me aile uno. Wabe, te lo tātou. I leo le makiwa le whaale a ngaka kou. O so nga whai o mea. Le voi lea, a airi sa lau tāla. E aia i le uma. O lo le na nei ava ile va ai mai Yesu ngang mo nga va ku awa mele la yuna e fa longo tala tu spa ia mai o le atua ia nga me ka o small beginning e a matata to i mo meo kama i mea Nanga i tele loa mea, oka. O le mi mika ia. Fia i loa. Ala maa naia i o le mele. O le o ina, o ta ita, mai le mea amata. O le mea amata na, e le whaapea tu sa pe tele mea, ai e le fe au, lai le mea amata. E te ola iai me tau o beginnings. A o mea tele ia wa e maua, wa e foai. Hai sea, you know how to walk and live on small beginning.
I te vai maua lor ta avale fai whaalelei. Fai whaalelei. Awane a vele tele o mea na whai ngō fia ana. Watu whaafo i leta avale, mai leta avale. I love the church. O le mga vinga le pōte wha kaus maka avar. Kau suin maka avar. Whakule ai la le ai halu ale a kore mea. Ele whapeo te musu ai. But I learned how to live small beginning. E whai whaalelei. Ka penga whaalelei. Whaiila whaalelei. Au afoi, o le atua. E ala na mana o le atua ia e tamau ainga. Inga ia e pei o ia e fohai. Na e ilo ai lea. O iso le leiti oa a whai tātou e le atua. Na ala na whaamana ia e le atua lo leo. E ke pese ai e mangui ai le lotu. Nāna na whaapoto o e whaitaunga le tuspa ia. Inga ia mangui ai leisi. Ele inga ia i loa hai tātou. But we still live on small beginning. Whaalongo tū leo so. Ua mamau mai e Yesu lai oile. Ilona potu moe. Ia le mea le matangi male. Le whaile. I le si pito le wa. Whai mai le tala leo so. Who is this man? E ho oai le matangi. Lai whaalongo ange ia. Na sau ale matangi e whasioki a wali ia. Na sau ale ngalu e le lemo le a wali ia. Le so o Yesu. Wa te ia so o Yesu. Wa fel matangi le pokure mo e Yesu. Wa whaalongo angel matangi. Wa whaalongo angel suasami. Ya Yesu, fai mai lo kam. Tole. Masau al makangi fasiokta ko. How come they all obey to that man? Lea lai uia lai na lata mai Yesu le auso. Al fesili lea. Whaafefea. Nga ela vea i le usita i o mea wha kingama mea whaingata i a Yesu. Mana mere ke iai. Di ia le ali. Na o Yesu. Fai mai. O le ua iai talinga. Whaalongo. Nai te mawai. Ai latu le fale. Fai tau uma mai lunga te mala mai.
te whamatala tu ia te oe le anganga pa ia. O lea na o a o Yesu, le tangata whaalongo. Po o le tangata e whai o na talinga, na te langona Yesu. O le winga na tala Yesu, o le ua iai talinga, e le ai seisi sau le lolangi e lengkalinga. Alanga ma whaina whai talinga, ai leo ni talinga e whaalongo iai Yesu. Wa vaila le ua ustai matangi. Wa whaalongo le matangi. E fōringa, e whai fōi makalinga le matangi ea. O le matangi la, le whaalongo ia Yesu. O te lei lope mai le matangi. Pe fia ai le matangi. Ale kele o ni sol tangata. Ale sifi o le whaalongo. Ai mena e leina whamatale tu spa ia. Whamai ato unu lau la au o lai vivi. A angi, I know like lai vivi. Al tangata. Te longa fia whako avivi. Me voilea, a i tai o le whale. E mua wa me te le loku. Na te leiloa, o Yesu la e whai eila na tala. A ona manao, o le tele i ona manao. E ala na tā ua ia tātou mea nei. Langa fōi e iaile taimi tātou te whaasanga i mea. Ai le whaalongo mai a tātou. Like e sau al makiva makua i soli pala, fiu e. Sau ar give up la ko wia. Whaingo fie nga kongi tolo. Whaingo fie nga musu. Te whaalongo tala, ko ngā tala anga le ai ka maiki. Wale mang ke kau. Ai le i whaing whenga i ma ka maiki nga whai male. O le atau Yesu malanga i kālesia. Hau le vave iang. Ai, o le tele i o mga. Ai vai atu. Pele ingi tali o mana. Even though, o lai lo Yesu. O lai karikongu ia Yesu. Lawang kalia Yesu. Lifi level mea. Okay. Mana ia le. Tango si tia lau savalinga. Ileli. O ia whamatala Yesu le. O lona malu. Ile mele o le fua o le, o le fatu o le, sinapi. Whamai, o le taimi na e talia Yesu,
Na e talia ai lona malo like that very, very small seed. O le fuarsingapi o le fatu pito sili leo ngala ititi faku uma o la au. Lea laua e talia Yesu. Mawhai atu tala ia te oe. Now the kingdom of God is with you because the king is with you. A umanga kangoi i, kangoi i, kangoi i, kangoi i, kangoi kuai i. Whapepo whele me iai le malo. E te whaalongo i le tala. This kingdom is so powerful. Are you sure it's so powerful? Watu te whaafonga mai fwoi o whai atu tautama o le mana, o le atua o lona maa lo e matautia. Ai langa o le maa lo ia e malama. I le taiminga e, ngā lua koe le maa lo ia te oe. Ngā lua tu le maa lo ia te oe. E pei o se kama i whātu lava. Ai fai mai o le malo lea, o se tamai fatua. Se ilonga tupu. A o ina tupu. Matupu. Nai whapele, lo winga langa sa kama i malo la ititi. Le hai, o le malo te lea. Ai ngā whaofia ku ia te oe. O sta mai whakua. Har whakurunga. E kupu. Pa mai e umae. Ua pei o le la au mawhala. E mo mohe ei mang wherele. E whewa i eiva alele ngofo i lua. Le lalolangi. How big is the kingdom of God in me? O lare te lea o le malo, lea o le atua e whaamatala, e matautia le malo, e le whaia ina le malo, ala ni matautia. A lea lau whatau malama ne. Na pa ura taimi mua ia te au. A whameta mai whatua. There's more or less fatu in the world. Tupu a, vai atu o whai o na la. E whai ngā le malo a, whai ngā le malo. O le latua o le la, e paua la na, anu atu le la, e paua la na. O mea na e whewhe i aso ia. Tua i etu tua ia te minei. Hai sia, oso lala. A whai ele i oso ni lala. Ai ni rara. Ia le mea lale na wa oso mani matangi. Ai na e saulo lea a. Whaamatala i whersipi. E o kua i o ki ngā fu ni ngei aso. Ai tau a kurtinga. O le rara.
O sau nei le sau ngā mea. Whai mai a watu se hawhe tāla. Ia ua, boi le mawhaia. E whaalongo tu roi tāla mai, na kou wola i le lokuru ngā. Nea ngā whakou keo mai i. Kau ke a mio wha lea wha kasi ai. Ma whai e ka konga whike, so e ka kupe, whai e ka ko wha lawe lawe. Ma pea le se la lao le malo. Ai le ai. Ia le tangale popolo fata pe ho fia la si mele ya tau. Ia le vapele sa o la soli no malo le matangi. Au malemo le fai. O le fa fitaul, ma le fa fitaul. E longo fia wa tele la. O le sinapi. O tele la o le malo. Ua le toi titi lei se mea tele mawhaia. Whaia ne lea lo tala. E ata iai. Whaia ne lea lo kolo. E ata ne iai. E vai au whaosa o le Facebook, e i tātu iai. Wangalo ia te oi. O lea tātou te le lalolangi, o hai tātou, pēna o Yesu o whai iai tala. Wa fo yo tato u mai le a se mana e fai mese tala se si ya tato. E mana o mia la le o ya yo lo la. Te ilo fa lo tu se e ko le va le no la le. Oi la va. Wa mo e man felelei. E wala hoi mea manu whelele, e moe a whasisina nei le a. Like, yaki. E te lele, o a e saua. A olo la, e te whaiaku i le mangu. Se ki aka ua. Hai sea, e malu. E malu oi i tangata mi o leanga. I au fe e a sulu i ele au whaalonga ka. Lea ua pupula mai a siau tama ua e whai ai. E kuli oi male, e kuli fea. Nga kuli lai oi, lei si a inga. E whanga ue oi a kuli o. Lei sau pe moi lo la laha. Me falal na e te la te luma e te wa mau e lau wa airi tangata le wha le tau nunga le lotu tatu lotu mai. Ka loko i. Al fafo. E leo lau lava vale o kou wami o vale mai li lo loku i. Se e whangofonge ngā la. Au leo ngale au wanga. La. That's why we have to forgive them. O lea sau wa aia sau i, e wa aia tua manuia al tangata i lau tatalo, ar ka ngaka ngā whaia lau kala. Teilo, o lea kū me lisi o ngā whahe ia oi. A whapela o le la lea o le fua o singapi, le la lea o le singapi lea. Ngā ngai te saua maa mai, maka maiki, au lea mai anga o ka maiki le lei ai ki ia ingai ka mai ki whaalonga tā. Se o mangu umai
Whelelei le la leo le. Ai sea, ua tupu. Wala fua la. Nga leo mai au manguia nga le aia mga le aia. Fia. Fatoa e malama e. That's what the resurrection does in our lives. Tātou tangata leanga. Enka ko moe le lima. Na toto Yesu. When you understand the power of resurrection. Lea lau e te ia lo wa ai atu. O le tangata whaale ko hunga le leo alawa le luku. Whaapele atua whawhekai. E la vea ne i lau tatalo. O lau tatalo e peise la. E a apatu. I le tangata o se. Are you all right? Me foi le. Kau foi ka lau langi ka lia lo. Wa foi lo lau langi. Pa wa tanga te mana o ile lot. Na tanga te pa ia. Pa ia lava. Ai fa umane lau tala. Wa foi lai vai atu. Lai ai mai Yesu. Mai ang sala. E wa ke le si farsaio. Le farsaio. Fai mai. He's a sinner. Because he ate with sinners. Fai mai lo. Lau sunga Yesu. Hoi lo o tangata. Leanga nai tau te ai. Fai mai lo Yesu. E o mai le fale mai tangata mamai. A le mamai. They don't need doctors. Lau ke le manga o ming fo mai. O la whawhela pe a mamai tangata. Ma wa ia tuala a whiotia tangata. A matalona e loa le matautia o le malo. Le e tutonu ia te. Hai sea, le wa test le malo. Test ilia. I le matangi malosi. I le wha malosi. I le sami malosi. E alanga testi mea malolosi. Langa kakaunga malosi le la. E kia i lunga le mangu whalongka. E ai fua. Koe whainga alo i lunga le la. Wa te ia le whai mai o le manu i le la. A e hawhia i lo malo. Mana tua mai. A vei se wha masinonga. Mai oe, e te wha le kongunga leo langa ai, te whankurala ai oki. Ai wha longa kuri tali al wha masingo. Today, I will meet you. Today. Thank you, Lord. Lea te il farsa. Po fien tangata leanga te masangi. Po fien tangaka whaiau talai. Ai lei lopo o lou la. E maluang e ngā mang. Nauso. E maluang e lau talo.
e sila mai le tupu e ona le malo le wa mata ona tu tonu ia te oi e te soa ia te ia haleluya menga tire kau anga pongi fa mangaro ses just forgive e ala na mana ole atu te fa mangaro tangata it's for your own sake mo lo wale lei e mana oile atu ia e mau lo fa mangalo menga ling fai mai fa mangalo mai oile atu ole lo fa ole atu ele o nga fai se au avelo lo to le fa mangalo wa pisia ko ilo loto ile mele anga tangata na fai halanga wa ele fa mangalo o ia langa fai ale leanga fai pele atu al fa masinonga lona leanga but to us forgive for our own sake na e fia lea wa fai e no fotono farsa ye si kele o fa mangalo o yele o filemu na la tu lo le lumo le tua na ngo le ai le faso tanga le ai uma e te pasi uma e va mai le tua e ele me le fa le ton lan mete malu ai lan me na te itai ma lo te kan ma ka ile ai ele o nga fai le leanga na fai mai kai la anga la leanga i fua ile me leanga le tangata anga e fa mangalo mama oi mo leva na fia tumu matumu tonu le lotu fala velave people don't trust the church. I'm not saying our church. Te vai fu tangata a umang haku ile loko le ka konginga nga loko ya pi onga le pi onga aduangi le pi onga wa uma sa onga pi onga you will never find a best church on earth. The best church is you. Not LEM. Not Maola. Hallelujah. Pe faalonga tatala alfana. E uma na fai e la o inga. Pe te tango fo isasa la fana. Le kai pisi al malo. Ai sia, o le mele te faia. E fa mo moe lau fa ngau lunga la lea. Oi, o lo loko. E te sau e fa pa ulu mo le atua. Pe se tangata wa e hamo mai a fa le kongu lau fa ngau. Sila mai le atua. What a powerful kingdom. Thank God for the gifts of the Spirit. But the kingdom is very different. Nga lua ala mana o le atua ia. A ese ala maa lo le tonu ia te oi. Lea lana la i titia. Aua fua. Aua osona la. Aua tupu. Wa tau fele fele. Wa uma tangata lo a inga na mamoya i. Wa uma uo na mamoya i. Wa uma le lotu na mamoya i.
Po le ale tu ai ngā matangi wa masani ai au lima, wa masani ai au lala. Po le ale tu ai ngā whawhita uli wa masani ai au lala. Langa o lala e malu ai, manu whelele. Ia Yesu. Mai le tala Yesu. O le malo le atua. E le lilo i se mea. Whamai o mea umalava. E whailoa. Nanga whai mai. O mea e ia te oe. E whaatele i na atu. Inga ua whai talinga mō le mālo le atua. Po talinga mō Yesu e te langona ai mea e au mai e tele ia te oe. The powerful of the kingdom is plenty. Ele tiki. E esea le ola o le tangata e ia te ia le mālo le atua. E le mativa, e o ilana tautala e le mativa. O le winga o lantala, peye a ai tangata i sana tala e whai. E manguia loto i sanga mea e whai. Atango e whai se meo le ainga. Aisa, langa o le tangata o le malo. E luakuma me tele e ia te ia. Manga ele makiva le malo le atua. Ele makiva le malo le atua. O le polopa le milea, po le whawhita uli lea. E a leo nga empty le whaalongo, empty le tangaka. O ngai mafua mai lana whaalongo. Whai mai ua whaalongo. Aua pei se whatu wangare. Nga pa u ilalo. Ai lako sakangi awe. Me wile e tā ua ile whaalongo al tangata e iai mea tele. E le pa se mea. E whaalongo loa piki uma lea lau a whaalongo. A ua pa le awala. Whaapea ia. E li liu mai. Ua alu msatani. Ua whalongo. Ua pau i lalo. Ai whai mai le tala le tusipaia. Na asina taimia na olai. Ai mango. Tai peise ta mau a inga vo in lea na o na tau maua ne a e toe.
Pe ta mau a inga I ni aso. Ai le ka mau a inga I le olanga. A tau tala foi. Te lo au fai lau tala I tatou lotu. Ke le kalia le mele o sau e kua ku iwa mai o a ora tangata le atoa. Mau ke le fi a aingi le a koa. Whalawe lawe. O lau ka ua mai fua oe. E le aia masesi tau te e le a koa. E le aia masesi a koa. Kau ke le a koa uma. O le whalawe lawe. E se lor tang lenga ke au mai a oe. E se lo wha makalaku oe ke le a koa. That's why au o pule la lea. O pule la Yesu. Ele fa makala ku ingi mele ako. Fa pe al tangata na te fa matala tu mele ato. O nga fa yese mea o nga tangata. No, ku sala fa tangata. Nga o ngeia makaya o ke mangui ai, kala kaya o. E o kiri mea. Ai sea, ele ato. Ele avela lo pisia. E fa pisia uma ko mako. That's why I preach the truth to you. Be very careful of the kingdom of God is not in us. Na o ina ma o le mel a mata mai am tangaiti. Never complain. Aisha. Makele kau fai aku makele ma fai se mea. O sila mele atu o tangata inga kele ma fai se mea. But we want to preach to you the King and his kingdom in us. Never fail. Fa sol versipi ma ya. Fa talo fatu ya o uneo tangata le atoa. Ma kele fia ai so le akoa. Ma kele fia fa longo ngi mele atoa. Come on. E saua I le lau ngutu mo le ola e whaia inga. E whaia umori mau langa oa. Ola te rio whai au. Talunga uolau ke le a e se giu. O walang ke kingo vai vai. Enga walu lo fa ko lengi la wo le pileng wai. Eu tera ko moe a ko lengi ala kam. E kars fu lu po la ko lengi ya malo. A sau wal ka malo malu o me kongi o ka fa. Mo fonga ilu. A mi changa moe ai le alu. Ko titi o ka sanga pe fia ma singo ko lengi. Malu o me fa alava em fa ngo si ia. Ai le fe au o wai lo loto fa pe au ke fa lango I lo vai o ke le pelo ya ke oi a ko lengi si me mafaya so ia lo kula but I train 8 hours a day, 2 in the morning, 2 in the afternoon, 4 at night. E o umaka fa a ko lengi o ke ia vai aku paku marka malo mal pingi au e vai ai lo fai lo vai o ke le kakalo e fai au o te leilo e se al mele fai ele tua ia kia ma ko lengi mai au o o saule male lo to na fai elo
Patu o le kua le melanga. O masangi a makar kamai mea. E o merkai mingei. I love the kamai mea. A o le mea o te whaia. Help others. Molava. Pena vai atu. O ulu mo levanga le ai malpula. O le winga o la utala. I give the chance to the young people. I live up pela ule sau. Le hai. I prepare. Aya uwa ai ku ngel fa na uwa na le. Mo luas fu fia kau sanga la ha kau au mai. Te sa orka le tse o ka fia ki nganga. Leva tu le malo losi. Fai mai maso ka maiti. Ah, le alu vale i o le malo losi. Vai o na uma lola uta alu. O whako whaloa, any other sports, I say goodbye. Le wa ui longe, le menga ka mukta mai e le atua lo wola. Tau ku lo wola e whailenga lo. Ua o fia fia. Ele ua o malosi po ua oua. But the message that is given to me built me, even though ngai whamakala e lo ki ngā lo wola wa urkanga kamai. Mai ai lo urai titi. Ai vai mai. Iri ai e oso ale mea. E ngau ke mga kuas kanas ko ingotu. E oso ale mea. E tupu le malo, e fua le malo, e no nofo manu i le malo, e maka utia le malo. O le whalong. Ua whai le talinga, e whalong. E a ola le talinga, a whai e le masani le talinga i le whalongo i le atua. That's the problem. Ua whalongo i le fionga le atua. E le kea iai. Kusa pepa ui ole winga o le talawo i le. Na ana luatua i ole e whai ane i se tala oso ai ngalo le upo le atua leanga. Lala o tango whai le mea se. A le upo le atua lena whaalongo ai. Na te leiloa, lau alu sa tani. Ua awele upo. Leo o whaalongo. Leo o whai. E na o sina teimia. Koe fo i alen me kuai. E vai nei mele fai nei il ti apor. Le fase se laulang. Le ua ola le upo le atua. Ma le upo kanaka. Whainga tai o le melea. O le fitina ina o lo soifua. Ua ola whaatasi le upo le atua. Ma le upo kangaka. Manatu o le atua. Ma o tā manatu. Ua le fasili i le atua.
Hau whai me mana o tangatai. Whato a te ia ina uangi malmatangi. Tō mai tā whenga. Whato a tangi ia i lea tua. It's too late. Tuai. Whai mai loa lea o Yesu. Ana le lei lau whaalongo. O mea na ia te oi. E koe whaau popo atu ia te oi. Ai a le lei lau whaalongo. O mea na ia te oi. E a mea se. E vai atu lea ile. Ile maa lo lea tua. Na taunga tā. Au e vai atu taunga fie. O whaingo fia nga funga le wha lea ngai. O whaingo fia nga uwalea. O whaingo fia nga ko ilalo. O tau lea o ngā ina. Because, ona, ka malal whalong. Ama, go. O le nei la taia. Ma nei eu se amatanga fō. E uia wa levana e talia Yesu. E mana nei alo woso ilunga le vaa lea. Look at that boat and put yourself there. E kangoa e se e vai ole. So ole nga oso ilunga le vaa. Ua se e ilo vai. Ma e wha peane. Wha whiwhea ngei la pe anga o hau le nga angi ma i el maka. Aole ngei ma ke wha whiwhanga i ma Yesu. O le ha tonu ale mea le e wha le tonu. O ia o loo ta oto i lunga o le alunga. O ia na e ona al malo. Le tau tuu i tonu i ate oi. O le au mainga o lona malo i ate oi. Na ui mai se au wala maua laloa. Ma peye whaatau waa. A olo whaalongo i le upu. Ua tupu ai. E pei o le sinapi. Ia oso na la. Ia fua. Ia fia manulele moe ai. Ia e malama po a mea manulele le la fai lunga la la. A le winga o le la la. Ile manulele. E lele ale manulele masautia i le leolanga. Whaapa mai lunga o le la la le. Au ne maa lo le atua. Le ia te oe. E le whēlua i aile manulele pe o le pango tā mi o leanga. Ai wa ai atu lo o whaasanga i le oti. Sulu mai lo i le maa lo le ia te oe. Le wa te ia wa tatangi lau telefoni. I say hello, what do I find mai? I need help. Can you help me, please? Cristiano,
Mo fia wala au mane ai ana i o tātou tangata i a tātou. Hai pei wa fefe wala au mai. Langa ole oke le mele ala waku. Wan fia poko. Wan fia malosi. Ia o alai whaasanga i meanga. Hai a pei le malo le atua i ate oi. O le sinapi. E fua. E oso na la. E tā pena. E tā upe ai. E tu ai manu felelei. E momoe ai manu felelei. E malu ai manu felelei. E ai manu felelei. Haure malo na o le atua. There ia te oi. And there you'll enjoy the kingdom of God. Te ilola oi. E sila mai loa. Yesu la ta oto i le alua. Mo fai oe e pei o se la au e mo moe ma iai. Tangata leanga. Tangata mala umia fisosoane. O le matangi na feane ma vao Yesu. Ma o mailo na mana. I le sinapi lea. Po le malo le atua le iate oi. Ma eva ai atua. There's power in me. And because of the kingdom of God is in me. And the kingdom works for sinners to rest. Pio le fua, pio le la aur sinapi. Christ the King. You will see the power of the King of the kingdom which is in you. Si leo lima i le atua. O le malo la leo le atua nai ati. Ua fia tupu ale malo le atua. Ua fia fua pe se la le malo le atua i tolu i ati. Mai fai le atua. Yesu. Fafitai te fa malama mai lo malo i ati. I can see people, they speak, they talk to God. And I thank God. It's a tala noa tu lo atua. It's a le fa ala fia se mea langa le se mea lilo. O ani mea tatu te fa mawalalo ai. This very moment. Ask God for forgiveness and make a new start. Mai fa perto le tu ai ana fia sulu mai si uso lea o ai lea ai ana fia fa pa mai how te le lo le malo o lo malo Yesu ia fu ai au e peo le la aur sinapi so that sinner rest. Hallelujah. Te lota ngata lai so na fai satan o manga o mia se malolonga. They need rest and they want to trust the church. Fafta Yesu. Hafta te fia whaonga ina le nei e kahalesia. Te fia whaonga ina i mātou. Ia iai lo malo ia te i mātou. E tupu e pei o le sinapi. E fua mai. E malu ai man felelei. Pe malu ai tangata e mana o mia le fisosoan.
Lord Jesus, please help us. We need you, Lord. Hallelujah. Silolo limay letu. I know the master of the way. I know the maker of the rain. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master That will do right by us. I know the master. I know the master of the way. I know the maker of the rain. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the Sing it again. Hallelujah. know the master of the I know the maker of the rain. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the Hallelujah. Open your heart. Sinangalo le tua e fata tua ina tatou lona malo. Ia fua mai lona malo. Ia manuia tangata i lona malo lo ia te. Whawhetai atu lei le atua i le malo le atua ia te oe. Ngā watu ia te oe le malo i titi. No meio se fua i titi ia te oe. Ai ona o le mana o le atua. O lo e whasanga ia ia so uma maso. Ua
fai ona la. Ua mamoe ai e manao mia le fesoso ana. Ua malu ai. E manao mia lau te talo. O le matua o lau soifua o le tupu le nao le mamo. Malo le atu. Ua e manao e whaatino. E tino mai le upu o le atua le te whalongoa. Maftai le ile atua le upu o le atua. Mai atu e lau te talo, help me Lord, to put into practice your word in my life. Wa o ilo le matai, o le matai. O ilo! O ilo ia lena ia faia o mea taitasi. Amava o afa na titore fa susulela. O ilo le matai, o le matai. I know the master of the way. I know the master of the way. I don't need to feel, for I know the maker of the way. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the way. He will calm the storm. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the way. Tango e tūlo lo a ao tau matau lo fatafata. Mai fatai tai mai te talo le nei. Whaafatai Yesu. Ele umalo wa lofa i a te ao. Ua e tu uina i a te ao lo malo. Ua e ao i a te ao i lau upu. Ina ia fua mai lo malo. Ia oula ngona ina lo alofa. Whapei ona e alofa i tangata. Whafta Yesu. Ia tino i mai a te au. Lau upu moni. E sau ni a ui le aso nei. E o i le whaavavau. Patu leo sau pati mo Yesu. Whaafetai.
Tuina tu lau kalesia o mau manuia. E o mātou lunga. Lau manuia le atua le tamā. Le alofa tu noa. Muti vale le alofa o Yesu Keriso mo i mātou. O le mawhatanga mawhanawhana malou nganga pa ia. Mātou te olai i le aso ma le aso. O la mātou te talo e ala ia Yesu lo mātou li ma lo mātou whaola. Hatou alanga whaatasi amene. Whamanuia lo tua oi na ia lala mai lei lau.
po mai la pati le nei tai ao. Pala po mai la pati ma ata mai le la tātou o